Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n lǧemɛa, 3 meɣres 2023, s lferḥ d ameqqran, enfin, s lferḥ d ameqqran, d'une façon de dire, dayen qqleɣ wulfeɣ, qqareɣ-t-id, nniɣ-t-id ula d ass-akini, xas yeɛni ur yeqwa ara lferḥ ass-akini, ladɣa imi la JSK texdem match nul deg unnar umenzu n novembre, ulac ar ulac, mačči d ayen yessefraḥen, au contraire, d ayen izemren ad iqelleq encore plus imyuraren, les joueurs, imḍebbren, nutni fran-tt ad ruḥen imahat ad ǧǧen Mobilis ad tqabel iɣeblan, meɛna wid ara tqelleq s waṭas d imsebɣiyen, d les supporters, les supporters i d-yerzan s waṭas ass-akini ɣer unnar umenzu n novembre, ruḥen-d ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen, ɛeggḍen, ɣennan, ulac d acu ur xdimen ara, ṭebblen, lḥaṣun d yiwet l'ambiance extraordinaire i d-nwala, ladɣa deg uḥric wis sin, imi rziɣ deg uḥric wis sin, uqbel walaɣ i tiliẓri dakini, bac ad d-fkeɣ akka, pour la première mi-temps, un point de situation. Donc, rziɣ ar dinna, lliɣ gar les supporters, anda walaɣ-ten, vraiment, qedcen yiwen leqdic lɛali, les supporters, ttilin daymen kra, bien sûr, anda awal ɣur-sen ur yewzin ara complètement, ur yewzin ara akya, yeɛni, bla ma neskaddeb. Ma lketṛa, quand même, d les supporters ruḥen-d, respectueux, et cetera, bedden ɣer terbaɛt-nsen, meɛna tarbaɛt ulac d acu i d-tefka. Malheureusement, ulac ar ulac gar, donc, gar Cclef akked la JSK. D ayen, lmeɛna-s, tarbaɛt n la JSK ruḥent-as snat tneqqiḍin ass-akini, amer terbiḥt-iyi tlata tneqqiḍin, ad d-taẓ cwiya ar zdat, ad teqḍeɛ au moins Paradou, s yiwet tneqqiḍt kan ara tt-teǧǧ. Malheureusement, akkagi tura, terza-d, tuli-d ɣer, amek i s-qqaren, ɣer, tuli-d s tneqqiḍt, i 12 ar 13 s tneqqiḍin, c'est pas grand chose, akka d-tettwalim dakini le classement-ines, i taggara n le classement, tettwalim dakini, 13 tneqqiḍin kan i tesɛa, zdat-s Paradou 17 tneqqiḍin, Larebɛa 22 tneqqiḍin, Cclef 22 tneqqiḍin, i yewwin tineqqiḍt ass-akini, dakini, deg unnar umenzu n novembre. D acu kan, la JSK tesɛa snat temliliyin, leɛḍil gar-as akked Qsenṭina, di Qsenṭina, ass n, i lweqt ara terzu ar dihina, ad terzu normalement ass n 7 meɣres akini, normalement ara terzu ar dihina, ass n ttlata, 7 meɣres, ar wennar Ben Ɛebdelmalek n Qsenṭina ɣef 3 n tmeddit, ad turar timlilit akini. Ncallah ad d-terbeḥ, nekkni daymen ad neṭṭemmeɛ bac ad d-terbeḥ, xas yebda ṭṭmeɛ yettenqas, yettenqas mkul ass un peu plus. Donc, voilà d acu ara d-nini, tesɛa timlilit n leɛḍil diɣenni, gar-as akked l'USMA, daki deg unnar umenzu n novembre. D acu ara d-nini ɣef temlilit, ayen d-walaɣ, ladɣa deg uḥric wis sin, walaɣ-d belli tarbaɛt texdem lmeǧhud d ameqqran, nwala imyuraren uzzlen, wten le maximum di l'attaque, di la défense. I la défense, anda i d-iban Mǧadel ass-akini yexdem un très grand match, nekk ɣur-i, ladɣa deg uḥric wis sin i walaɣ dinna sur place, yeṭṭef-d acḥal les actions, vraiment, qrib i s-d-wwin les buts. Ladɣa le retour-nni yexdem umyurar-nni umenṭag-nni n Cclef, vraiment, yiwet l'action yexdem umyurar-nni extraordinaire, u yeṭṭef-it-id Mǧadel, iɛuss mliḥ tarbaɛt, iɛuss mliḥ les buts. Donc, isellek tarbaɛt-ines. Wiyaḍ diɣenni, nwala-ten, uzzlen, xedmen lmeǧhud-nsen, meɛna ufan-d ɣer zdat, ufan-d i les Boas adverses n Cclef, yiwen diɣenni uɛessas n les Boas iǧehden s waṭas, i yuraren mliḥ. Vraiment, iɛawed le même scénario i yexdem di Relizane, i yexdem ass-akini, ur yeǧǧi ara imyuraren n la JSK bac akkenni ad rebḥen. Ibedd-asen-id, vraiment d amḥaddi n ṣṣeḥ dinna, iɛuss les Boas-ines akken iwata. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ nekk personnellement ɣef temlilit-akini. D acu kan, akkagi tura, la JSK tettḍeggiɛ tineqqiḍin, ladɣa dakini di Tizi Wezzu, u d ayen ara tt-isḍeɛfen encore plus ɣer zdat, sur le plan mental surtout, sur le plan psychique, imyuraren, ad teṣɛeb fell-asen, ad teṣɛeb fell-asen, ad tili la pression fell-asen, ama sɣur les dirigeants, ama sɣur les supporters, ama gar-asen diɣenni, neḍmeɛ kan ilaq ad sɛun s wesɛa n lxaṭer-nsen, mazal yella ṭṭmeɛ bac tarbaɛt ad d-tuɣal. C'est pas fini, neẓra acḥal trebbuyaɛ llant di taggara n le classement, taggara ulint-d, uẓent ar zdat, kan akka s lemɣawla, rebḥent tlata rebɛa les matchs, tiyiḍ xeṣrent neɣ qqlent, donc, d waki ara d-nini. Yella ṭṭmeɛ. Donc, nniɣ-awen, wi d-yekkan tura, ma tebɣam ad d-fkeɣ qbel la fiche technique, bac akken ad teqqim, ad necfu fell-as, anwa i yuraren di temlilit-akini. Donc, wid i d-ikecmen, le 11 entrant d Mejadel, Geṭṭal, Crayṭiya, Buḥkak, Suyad, d capitaine d'équipe, Uld Ḥemmu, Ben Yusef, Buxencuc, Buɛaliya, Zerdum akked Waṭara. D wikini i d-ikecmen, donc 11 i d-yessekcem Ḥemdi deg uḥric amenzu. Umbeɛd, di dqiqa tis 90 yekcem-d Gnina deg umkan n Uld Ḥemmu, akken diɣen i d-yekcem Bumecra deg umkan n Waṭara. Ma di dqiqa tis 84 yekcem-d Mwaki deg umkan n Zerdum. Voilà, d timlilit yesselḥa akka tettwalim dakini, imfaragen Ben Yeḥya, Biyuḍ, Ḥemlawi, Bucakar, d imfaragen i nwala i kra n les actions, cwiya ur ɛǧibent ara, mais akka ur tezmireḍ ara amfarag ad yexdem akken iwala, umbeɛd llan wi, bien sûr, yettwalin tamuɣli akken nniḍen. Donc, c'est ça, d acu, globalement, tella-d temlilit seddaw leɛnaya-s, tɛedda mebla iɣeblan aṭas. D acu i d-yerran lwelha di temlilit-agi tamezwarut, akeččum ɣer wennar umenzu n novembre, tella baṭel, ulac lexlaṣ. Donc, niqal nenwa nkukra ageffur ad d-yerr iman-is, ad d-yernu iman-is, bac akken il va empêcher ma les supporters ur ḥeddaren ara. Taggara, ur d-yewwit ara ugeffur, deg mi tebda temlilit, am mi tfuk, ur d-yewwit ara ugeffur. À ma connaissance, aḥric amenzu, lliɣ dakini, anda lliɣ akka s direct aki tura, meɛna deg uḥric wis sin, dinna ulac, ur d-yeɣli ara ugeffur. D acu kan, yewweḍ-iyi-d lexbar di tamiwin yemxalafen, dakini tmurt n Leqbayel, di tamiwin yeɛlayen, adfel ur isemmeḥ ara aṭas n yimferǧen bac imahat bɣan ad d-rzun, taggara ur zmiren ara ad d-rzun, xaṭer la circulation, yewwet udfel, akka am Ɛin Lḥemmam, di Larebɛa n At Yiraten, anda i d-wwḍen lexbarat, wwḍen même ttṣawer i d-yeqqaren belli adfel yerra la circulation difficile, donc axir ad qqimen. Rnu-yas diɣenni, tella TV4 i d-yerzan, télévisée en direct, srid i d-tefka timlilit akini. Donc, akini diɣenni yekkalmi akken qqaren, yessenqes diɣen les supporters. Rnu-yas radyuwat, radyu n Tizi Wezzu, walaɣ même diɣen radyu tis snat, rzan-d bac ad xedmen lxedma-nsen. Donc, ayakini, imahat diɣenni, malgré ça, le public yeqwa, yeqwa s waṭas, ladɣa di le virage anda i xedmen un bruit, dinna xedmen bac ad encouragin tarbaɛt, mais malheureusement, d ayen kan i tezmer ad d-tefk terbaɛt akini tura. Acuɣef? Est-ce que d imyuraren i ixuṣṣen? Est-ce que d l'entraîneur i ixuṣṣen? Wakini, c'est un débat. Waki d yiwen le débat ara d-yeḍrun ar zdat. Est-ce que d imyuraren, ils sont mal placés, ils sont mal gérés par l'entraîneur? Neɣ est-ce que d imyuraren s yiman-nsen ulac deg-sen? D ayen kan i zemren ad d-fken, d ayen kan i ssnen, d ayen kan i sen-tefka lqewwa-nsen bac ad qablen tirbuyaɛ i d-yetturaren, lmeɛna-s d tarbaɛt iḍeɛfen. Donc, takini, bien sûr, c'est un débat, kul ma ar zdat ad d-nuɣal, mačči ass-akini, ad d-nawi un débat ɣef wayakini, neḍmeɛ kan ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-tuɣal terbaɛt la JSK ɣer webrid. Donc, bac kan ad kemmleɣ, umahat diɣen ad xetmeɣ lehdur ɣef wayakini, timlilit i d-itteddun ihi ass n ttlata gar terbaɛt la JSK akked CS Constantine di Qsenṭina ɣef lewhi n 3, ɣef 3 tmeddit, deg unnar Ben Ɛebdelmalek n Qsenṭina. Ad d-smektaɣ kan, CSC, di temlilit tis snat tilɣuɣa terza-d ar Tizi Wezzu, tewwi 3 tneqqiḍin dakini zdat n la JSK, imi tesserbeḥ s yiwen yiswi ɣer ulac. CSC diɣen ad d-nesmekti belli attan deg umkan wis sin n tilɣuɣa, u tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, tesɛa 31 n tneqqiḍin. Terbeḥ tesɛa temliliyin, texdem rebɛa les matchs nuls, texṣer rebɛa temliliyin. Tewwi-d 23 yiswiyen deg mi tebda tilɣuɣa, wwin-as-id 15 yiswiyen, lmeɛna-s une différence de but positif de 8 buts, 8 les buts de positif, donc, c'est, voilà, lweḍɛiyya, tarbaɛt i d wara turar la JSK. Ad teṣɛeb, ad teṣɛeb temlilit i d-itteddun, tesɛa, donc, le match retard akin CSC, umbeɛd yella le match retard diɣenni, neɣ match, timlilit yettwaɛḍlen, yettwawexxren ɣer zdat, nettat akked l'USMA. Voilà, donc, d acu ara d-nini, mi d-neffeɣ, le public yeffeɣ-d, la déception, bien sûr, tesbin-d ɣef wudmawen, les supporters, ils sont déçus. D acu kan, imahat ad yili ṭṭmeɛ ar zdat, ad d-tuɣal. L'essentiel, tarbaɛt n la JSK, ur ilaq ara ad tṣubb, ur ilaq ara ad tṣubb, axaṭer teɣli-as-id kac ḥaǧa lɛali, imahat akeččum akin Mobilis di lkapital n la JSK, imahat d ayen ara d-yawin lxir. Mu teɣli ara, bien sûr, tamezwarut, annar n Buxalfa ad ifak, ad yettwafteḥ, sya qabel, sya la saison i d-iteddun, bla ccek ad yettwafteḥ, qqaren kra, dans quelques mois, dans quelques jours, ad yettwafteḥ, mazal rien d'officiel. D yiwen wennar lɛali, ideg la JSK ad tettqabal timliliyin timeqqranin. D acu kan, ilaq les recrutements lɛali, xaṭer tarbaɛt ma teqqim akkagi, ulac, ur tesɛi ara lqewwa, ur teǧhid ara, ur temɛin ara, ilaq ad ttwabeddlen yimyuraren, ur zmiren ara ad qablen timsal n la JSK. Donc, waki d le premier élément i yeɛnan tarbaɛt, teɣli-d, nniɣ-awen, annar akini n Buxalfa, wakini, c'est un capital nniḍen ara d-ternu la JSK, ad tetturar deg-s, anda c'est des conditions lɛali ara tesɛu dinna. Rnu-yas Mobilis ad tqabel iɣeblan n terbaɛt la JSK, avec une bonne gestion, une gestion n ṣṣeḥ, une gestion anda c'est des compétences i neḍmeɛ ad ṭṭfen tarbaɛt n la JSK. Ilaq c'est des compétences. D acu kan, i le domaine sportif, les compétences, c'est surtout les anciens joueurs. Tettwalim amek iḍerru un peu partout le monde, c'est les anciens joueurs i yettuɣalen d les entraîneurs, i yettuɣalen d les directeurs sportifs, d nutni yessnen le football, nutni yeɣran le football. Un administratif neɣ un financier neɣ ur yezmir ara ad ixeyyer imyuraren neɣ ad ijiri imyuraren. Il faut de vrais sportifs. D ayfi Mobilis neḍmeɛ imahat ad texdem, ma ulac akya, ad texdem un comité de conseillers neɣ ara tt-iɛiwnen, en plus d'un directeur sportif qualifié, yessnen, yentraînen déjà. En plus, bien sûr, l'entraîneur ad walin ma yella yeṣleḥ Ḥemdi akini ad t-ǧǧen, ma yella ur yeṣliḥ ara, ilaq ad t-beddlen. Donc voilà, la JSK, mazal ur ifuk ara usirem, mazal asirem, ncallah ad ikemmel. Xas yeɛni aṭas llan kra, nniɣ-d aṭas llan kra n les supporters, am akken ttmennin ad teɣli, ala, rrbeḥ ur ilaq ara. Akken tebɣuḍ tettemxaṣameḍ d wiyiḍ, tayi nniɣ yesduklen, ur ilaq ara ad tekkateḍ ad tesɣeḍleḍ neɣ ad tettmenniḍ même ad yeɣli bac ad d-ibin belli tesɛiḍ lḥeqq. Tesɛiḍ lḥeqq, axaṭer beddlen la direction, et cetera, et cetera. Tura tinna, bien sûr, kul yiwen d acu i yexdem. Kul yiwen d acu umecwar i yexdem, d l'histoire ara t-ijujin, akked diɣenni d wid iqeddcen di le domaine-agi, d nutni ara, d les sportifs ara ijujin lweḍɛiyat-agi-nni. Mais ad tmenniḍ i terbaɛt ad tṣubb, aṭas n wid i d-ixeddmen même les commentaires yid-neɣ, ad d-seddun, ça y est, division 2, et cetera, et cetera. Ala, ur ssawaḍet ara, menniwet lxir, ad teṛwum lxir. C'est comme ça. Ma tesɛiḍ ul-ik yettmenni lxir, ad teṛwuḍ lxir. Ma tettmenniḍ ccer, ad d-iɣelli ccer. Ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, fell-awen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, tifk Rebbi ṣṣber, voilà, texdem match nul 0 à 0, ad d-sekneɣ kan peut-être le classement général bac ad d-twalim la 18e journée, après cette mise à jour. CRB, akken teẓram, i d-irebḥen di Celɣum Lɛid iḍelli, tessaweḍ tesɛa 40 tneqqiḍin tura akkagi, 40 tneqqiḍin, ayernu tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Ruḥ tura qḍeɛ CRB, Constantine i tt-yettabaɛen deffir, attan tesɛa 31 tneqqiḍin. Donc, voilà, c'est détaché complètement CRB ar zdat. Akka d-tettwalim dakini, ur d-sekneɣ le classement, nwiɣ iban-d, ur d-iban ara, atan yettbin-d akkagi tura. Lmuludya n Lezzayer diɣen yesɛa 30 tneqqiḍin, tettabaɛ-d la JS Ṣawra i d-yuɣalen, diɣen, teǧǧa-d la JS Ṣawra akked Sṭif. Tikini, antad, leɛbent 18 temliliyin. CSC tesɛa timlilit akkin n la JSK n leɛḍil. Neḍmeɛ ad tesserbeḥ la JSK, bien sûr, di Qsenṭina. Voilà, donc, le classement, la JSK attan deg umkan wis 15, neḍmeɛ ad teffeɣ rapidement deg umkan akkin. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nuɣal azekka ɣef les réactions, d acu ara d-yini Ḥemdi, d acu ara d-inin yimḍebbren n la JSK, ad nwali azekka ma yella-d kra i n-d-iffɣen, bien sûr, ad awen-t-id-sdukleɣ, ad t-id-awiɣ ar dakini, ad awen-t-id-awiɣ, ad teẓrem. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.